नोंताबक जे उमरनि फानोंथों जे जागाव फानोंथों जे हाय फानोंथों कुति कुति borok rokno muchungui tongna tei mwtai rokno diaiui tongna nin hai life mannani bagui imagine khaidi kebo kororpoti boni umor 80 boshor tei bono kebo masa thangui saoika anoni ni joto sompoti roiredi angnono 17 boshorni umor khairu phinai hinui abo haike to khaiman gelak but 80 boshorni borok boni sompoti no ruui of course no 17 boshorni umor no nanani gosinai sabo muchungya tong sakni life no tewaisa thangnani hayade ang tamo sananai norok bujiui no mankhana bele dolrok nung tabok je umoro fanungthung nungbo kororpoti ni life si thangui tongo nini bagui kororpoti sasi komsi nung tabok je umorwo ani o video no naiui tongo nini mindwo jepro hamya wan sokmung phaiwo negative thought phaiwo apro wan sogina di nung tabok je umorwo thangui tongo abo koror rangni seifano marok kok hinui mane asuk marok life asuk kaham life but nung khai tongo worry tension negative thought hamya wan sokmung doubt abo roknosi nini bukhaw 1% pano phaikan ke jani life belai no hamya ani kapal belai no hamya rokhinai inke wan sogina di je nung tabok je nogo tongui tongo lak borok mutai rokno diai tongo jenin hai lifestyle mannani bagui besuk gobang borok ok pungya masawi tongna besuk gobang borok masaya thei tongna o sangsaro lak borok mokol nugya bo mutaino only mokol kaisa nugnani si sanai tongo gobangma borok yakmaya yakungmaya aborok only mutaino himnani mokol nugnani si sanai tongo tei nungkhe ninaro to joto si tongo yak tongo yakung tongo mokol tongo fan tongo tei umorbu tongo ang saimano tabok jani o video no nai tongnai aroni bisingo 17 to 25 bisini umorni borok rok singnai inke tabok wan sok di dollo nini o life besuk moro nung musu khainke nini o life by nung tamo khaimani ato nung sai to khainke nini o life by tamo possible ya to but nung nini o kuti rangni se morok life no si faltu o si west kai tongo Facebook thangui WhatsApp thangui tei romantic video rok naisi west khai tongo Facebook ro romantic video rok naibai tamo swrung mungman ang sai si mania kokborok romantic video release kangke aro naidi lak million views payo aro tamo swrung mungman aborok only nini brain no si distract khayo nono kusuk kanani bagai lama phono gelap abo ni bagai nino marok lak mano kaham video naibai swrung mungnawi kusuk kanani no si swrung di tei tolau comment kai shadi new year ni simi romantic video naibai Facebook thangui WhatsApp thangui tei faltu time waste khai liya hinai hamby dolrok no ani o video no pai thag jora nai tongma bagai norok salbong no kokborok motivational video nai nai musukainke ani o channel no subscribe kai riti norok no belai ke hamby